Tuni nikho a ina kihoupi diu chu ahile actor Tony Sangboi Singson ahin, ama hi akhomin jong ahelou lai tampi jong um diu ahin. Tuni nikho a abona mi jouse chu ama chungchang ihet diu ahi. Abul a pat a achaina chan gel a lungset tah a neina vetpeh diuvin kahung tauve. Tuin ama hi thudohna chu ana nei pan jeng utin na. Bro Tony, nang hi namin ipi ham na, namin tahtah ipi ham, hoilai a um nahi ham na? Kipa me, naopa Haoneo Singson in, phat sotpi tah a pat a he o, adei beh kihoulim hite, kei channel a dingin atin. Ajeh chu kei chu kana kiphalam in na, Hao. Neina kou lai a chu kakiphalam chu, ajeh chu Kuki actor lah dinga koimacha het jong kihilou, chule mi banga chihna thepna nei acting jat jat bol jong kihilou ahi jeh a chu na. Title nei jong kihi deh pon mo a, ilunglut man a thil ijakai na kibol ahin. Ahinla, ka YouTube, ina ti ha, ka YouTube khanna ding. Ahilou le, eini ucha introduce kibol te, abei beh mipi japi mai ana ti jeh a chu ken jong phat kanei lou sasa. Kahung ahin. Hinge, kei kamin chu ahile, Tony Sangboi kiti hi, Tony kiti hi ajeh nei kiti le, loi le gol ho ngailutna jal a, Tony kiti hi kamin, ka nickname hi eina kikou ahin, 2010 kum langa chu na. Le, kamin lhungkei hi nailou ho hin, kamin hi Thangneisang Singson. Tuletua kaumna hi Emmanuel Khopi, Churachandpur, New Lamka lang. Ka khomin tahtah chu permanent address chu ahile Tatlung Village, Tamenglong District. Chu e. Aban dong pai jeng ing kati na. Tu dinmun a hoiya na um ham na? Second na seitan na chu chop khup tante. Iti kum a film album ho a nahung lut pat ham? Kei film album ho a kahung lut patna hi sot val jong ahi dia naipon. Album chu iti ti da ham, masang lai chun 2015 kum lah chun David Khongsai loi, Lucky Thang Khongsai loi toh na. Jiribam lang production in khat kana bol uvin, Deilhennu kiti khat khu keima first album ahin. 2015 kum a na. Abana chu ahile, kum ni kum thum lang kana ki off kit in na. 2019 kum a chu The Anglo Kuki War Movies a dinga hi audition kana pe, hichea pat a chu katha hung nom pai pai na. Chu film lang tuna success naipon na. Project hi kipat lai, chilhah lai tah ahin. Chu ahi jenge. Ole aban hin dong kit ning katin. Masang a hoiya nana um ham, ipi nana nana toh ji ham na? Kei hi kana toh ha tam a tam jeng e na. Kisei la jachat chat lang um in. 2007 8 kum a pat a hi South Indian Chennai, Madras khopi a khu kana um ahin. Kana toh ho, ipi nana natoh ham nati chu na. Number one, kei hi restaurant sunga hi kitchen a natong kana hin, kum ni vel hen. Hiche jou a chu Indian water ski team. Ski na, tui chunga on the water a. Ti sei da ham. Water sports lang pang ti jeng dan he. Hiche ho chunga ho Kishkinta amusement pa nga hi interview kana bol a. Tui chunga hi kum nga tabang kana kichep ahin. Swimming kana bol u, swimming bana ski kana lhai u. Water ski show. Chu kana bol ahin. Chu ka ki resign jou a chu hairdresser kahung lut kit. Hairdresser jou a pat a chu tua ka thilbol ho actor ti da ham. Public figure khat a hi kahung umdoh kha hi. Ale, tuletua ipi film hi na shooting a hi najao vem, ipi film pen hi na shooting ham na, tu dinmun a hi na? Tu dinmun a hi Filia Production ten abol u. War military film khat na, Ka Jo Ngai Um kiti a ipao a. Hiche hi gal film, love story, emotion, kigom khom ahin. Tua hi ongoing a chelhah lai tah. 75% ho vel ka jou tauvin. Hiche Ka Jo Ngai Um film chu ka shooting lai tah thil dan ahi. Hiche Ka Jo Ngai Um film chu, film spot jong chu Tony Sangboi toh kihon ka bol hin na. Kham kham a kahin upload hin na. Vet thei vang hipoi jongle, a film dungjuiya vang chu ka upload khun na. Ahoimo, ahoimo hijongle, eina hetthem diuvin kong taovin. Tua hi ipi project ijat nanei ham bro ati chu. Shooting tailou a chu na project momo ijat upcoming a nanei. Upcoming a hi, kaloipa Frankie Suantak. Amy Media Chairman, Videography Director na. Ama hi toh project ni kagong hon in na. Hiche project vang chu tun kapan jep nai pouvin. Khat vang chu 30% vel kakap doh tauvin. Adang khat kit chu keima mong mong in kagon khat na. Film in anga seidoh nai da pon in kati. Hiche ma chu ni ahin, chule Sir Lenchung Haokip na. Kanam Jem, sorry, Zalengam Film ti da ham. Lut Paipe Film Company hon. Tulai tah a film khat bol uvin. Hiche a ei nga thoi jeng u ahitan. Kei kakiman nailou jeh a, hiche amaho shooting a kajao thei nailou ahin. Chule, chen chu jeng e, thum ham. Abana nen doh be kit ning tin. Na bro tuni. Nang hin Tamil ho na, angaisang e atiuvin na. Ipi jeh a, ajeh nen sei thei ding ham, Tamil actor ho angaisang e atiuvin na. Mi tampi nong asei in na. Among mong a na vet nom hi kahen na ken. A film ho na. Lou thei lou chu la. Hinge, neokhat ga kisei sao deu le. Tamil ho hi pen dol in ajat chom uvin, India mi hina dol in jong. Alungthim u jong ajat chom in. India mi che che ding in jong, alamdang jep be kati lai. Chule communication lang pang hen lang, mi khotona lam hen lang, acting lam hen lang, abol jouse u ken ka like jeng, ka dei jeng hen lang. Hichu jong gollhang chapang cha kihi lai a hi, Chennai khopi a na kikhang le na, tua hi ti kipha tabang. Tamil ho chu ka ngaisang na khu idang ahi pon. A film ho hi ka ngaisang in, chule actor ho ka ngaisang in na. Amaho actor ho khu midang actor toh abang pouvin. Hollywood, Bollywood ho toh te thei mong mong um pouvin na. Hijeh a chu Chennai ka lhun til a pat na hi kum khat jou a pat na hi cinema vet hi. Weekly a hi Tamil film, koi local film hita ta, superstar ho film hita ta. Cinema hall a poster kitah ka mu a la ticket ka kibook a ka che jeng. Ka loi um a la ka loi ka kipui a. Hijeh a chu lha khat na hi li vei, nga vei, gup vei vel a theater a ka tou ji hi. Hijeh a chu ka ngaisang chu hung kibelap cheh cheh jeng na. Pao mo lou a tu chena hi Tamil actor, actress ho athah lang hi nang alui lang hi jong le. Ka het lou um lou hi, amahon ei het lou vang vang. Hijeh a chu ka lung a um den na. Amaho ka ngaisang dan hi mi koma ka sei ji le. Nei nuisat ji uvin. Adeh a Tamil actor la Surya na. 2008 koma hi ka first film ka vet pen hi, Tamil film ka vet masat pen hi cinema hall a. Vaaranam Aayiram ati uvin. Chu English pao a sei ding chun Thousand Elephant kiti. Ei pao a chu Saipi 1000 kiti a film chu. Vaaranam Aayiram movie kan vet a pat na chu hiva Tamil actor pa na. China versus Chennai, Singham a pa, Ghajini a pa, Surya kho. Ka mo ngaisang jeng. Tu chena mo ka ngaisang na bei thei lou. Chu jeng e. Abanin nen dong pai leng na, bro. Kollywood a na favorite actor, actress koi ham, Bollywood na favorite actor, actress na koi ham. Bollywood, Kollywood ti ham. Ka favorite actor hi lhangpi a Bollywood lang hin koima ka nei be hin na. Khuti lom lam a ngaisang ka nei. Kollywood na vang chu, Mithya Menon le Surya. Amani hi ka favorite actor, actress ahi honin. A skill ho hoi in na, kei mit pen in. Chule Hindi a dinga chu young actor tua, actor thah ho dinga hi Tiger Shroff hi chapang cha hi nalai vangin, ken ka ngaisang in na. Actress vang chu, koi jong ngaisang ding ka nei behseh hi. Kei chu Hindi lang ho a hoi thei uvin, thim a thim a min hi jong le. Ka ngaisang thei lou ahin na. Alia Bhatt chu ka na ngaisang hi a, ahivang a. Ningkum a ji ahin nei le. Ngaisang jouse khatvei dinga bei. Ajipa Ranbir Kapoor chu kei dinga ama fans ka hi kit lou hi a. Alia Bhatt jong chu out ka bol pha. Abanin in dong kit ning tin, Kuki film lam pang a hi na, ipi story ho hi mipin avet nom em, bro? Actor mong mong kihi nai pon na. It's just filmmaker mong kihi pon, just Acting i thanop jeh a kihung lut jeh na hin. Eiho china lhangpi a film i bol teng lou. Eimi hon avet nom u lhangpi a emotional family story ho avet nom uvin. Ahinla dei bang tah in akibol doh deh ji pouvin. Neokhat emotional scene, crying scene, sad scene ahung um a le mi chu lhase pai pai. Na, ahivang a kei dei chu cho cho kit be pon na. Action, romance, love story ti hi kin bol doh thei dinga ka kigotna khat ahin, chule ningkum in jong keima ka debut film, ka first full movies na. The Mother's Day kiti khat. The Mother's Day. Sir Frankie toh kana bol honin. Hichea ka story, ka film bol jong khu, tua ka sei banga chu South style theme kila ahin. A story vang chu very different ahin. Emotional lang um in, nu le cha kingaina jong, chule action lang atam in na, The Mother's Day. Na vet teng le na het diu hin. Idam le next month teng le charity show hung kibol pan ding ahin. Adeh a eimi lah a min angaisang vang chu thengpen a action vang koiman angaisang pon. Dancer ho jong koiman angaisang nai pon. Family story, nu le cha insung thu lang pang vang ave nom pen uvin kahen. Ken jong kadam a ahile, tu chunga ka jo ngai um kiti hi, nan vet teng lou, eimi hon angaisang khat na chu hung hi ding ahin. Na ngaisang na ban uva, kei jong nin het diu ka tahsan in, itobang a acting ka bol em, itobang a skill show ka bol em. Adeh a chia ka thokhompi nu, actress Pineapple Queen, Sana Nunun Khongsai na. Ama toh tu chunga ka first time ahin kei a dinga jong ama toh ka kithokhom na. Ama athem mama jeng in kei jong ka nervous jin na. A film hi maybe January or December lang tah hung ki release mai thei hin tua shooting kibol lai tah hin. Hia chu insung family story ho i vet nom jiji uva director pa, writer pa khun kilungsetna jong akoi, family chagat hinkho jong akoi na, tin war scene jong jao, military film, underground film jong jouse kimai tu chunga ka jo ngai um kiti. Chu hin tin. Aban in hin dong pai ing tin. Eiho Kuki film hi na, machal na sah tho em? Amachal e, thengpen a sei ding in na. Platform hoi tah inei tauvin. Hichu actor ding jong mi ani kisep doh jeng tauvin. Ahivang a, i boina pen chu actor, actress hon. Actor life itobang ham, actor hon itobang a hinkho aman le actor show ham ti pa i ha khol pouvin na. Direct a sum le pai inei ham khat, ham khat la sponsor ding kimu mana. Direct actor, public figure hi jeng ding i tup u ahin. Hia koima chi sot i um lou ahin. Question ipi ni ga ti tai. Eiho Kuki film hi na machal na sah em ti chu. Amachal lheh jeng in na. Amachal na bana chu acting jong i them cheh cheh tauvin masang ngai nan. Ahivang a eimi actor actress hon i lel pen chu dialogue delivery hi i boina lai uvin. Acting chu i bol mo tapouvin. Dialogue delivery hi kiha chu deu leu hen ka deisah in na. I khantouna ban uva, i machalna ban uva. Dialogue delivery a i boi sot leu i machal lou diu. Dialogue delivery a vang i perfect ngol a chu child artist hita ta, senior actor ho hita ta, junior actor ho jong machal be cheh cheh diu. Namdang te kol le vai ho kho vel a chun dialogue a boi lou na. Scripted. Kho ji jeng mo. A last pen a na, kahin doh nom chu le Surya na. Ga kiti, ipi da Surya kho nana min sah ham? Koi pen kho, ka chapa ho. Na chapa ho na, Surya tia. Ka jinei masanga chu cha ka nei nei teng le, Chennai a ka um man nalai a cha ka nei a le, ka chapa hi. Min chu, eimi min chu nam tho nante hijongle. One of the biggest fan kahi jeh a Surya dinga na. Ka chapa khu pasal ahung hi jeh a chu ka loi ka gol ho hin. Cha ka nei a chu Tamil ho ngen ngen hi kino i hung vetpi uva. Kei jong Surya, Surya ti in kou jou hin na. Ka chapa jong chu small Surya peng tai ti uva hichea pat na chu. Surya Lunsonngam khu. Neocha hi lai a pat nang na hung mu kha din na, Kishkindha ka um lai uva. Chennai a na. He, a first birthday i man lai ho vang nang na um in. Chulai jong chu Surya, Surya tia hi mi jousen na kikou ahitan na. Surya chu ka dei man, ka deimo man ahi deh pon jongle. Nal kasah jeng a amin khu na. Chule Surya kiti in meaning anei in na. Morning sunrise tina hi amaho pao a. Surya kiti hi. Ei pao a isei le chu min toh jong abang pon. Jingkah nisa hung so em sial khu. Surya kiti hi Tamil pao a. Hile, chia last in, mipi a ngai na. Keima channel hin nang jongle, ei tosot diu hi na. Mipi ho tilkhouna, thanopna ga pen na, adang dang jong, ima thupi pi na, artist lang pang jong, koi actor adang dang ho na. Nang bang bang ho na, kan bol jing ding ahin na. Phat eipeh na na va na. Le kan bol jing ding ahin. Chulai a hi, Kei hi itobang in natosot uvem ti chu ga vailhah chu na, nang jo le ken. Nge kipa ume. Tulai leiset khantou dungjui jeng ho, Kuki chaten na YouTube hi abol mama jeng uvin, akoi akoi. Ken vang chu kanei be nai pon. Bol dinga pha hi, jeh chu cheng khat cheng ni free a min ei kipe ding ahi bou ven na, chu a hoi bol a, itoh ga chu kisan thotho. Hijeh chun, iloipau Haoneo Singson jong hi, ga kisei le leiset khantou dungjui a, YouTuber khat ahi nom in ama, adeh a singer jong ahin, ahinla, Pathen lungset in, tuin ahung kipan pan ol ol a hung machal in, insung genthei jeh in, imacha abol jou nai pon, mipi hon nahethem uvin nang. Haoneo Singson Official Channel hi subscribe nabol uvin nang, lungset tah in, kei nei ngailut leu ama jong na ngailu teitei uvin lang. Idam u le, ol ol a kahung kitho to jing diu ama jong hi actor line a kahin kailut mai thei hin. Channel a imacha thupi lom lom koi nai hi jong na vetpi jiuvin tia kahung tao hi. Chan chu in tin ama, Tony Sangboi in seitan. Ingailu cheh u tin, ima jouse kahin bol hon jong hi abul a pat na achai chan gel a nei na vetpi uva. Share nabol thei jong leu, subscribe bol lou lai hon jong lungset tah a subscribe chu ol a nei, subscribe button chu ol a, notification chu ol a nei na khoipi diuvin kahung tao e. Chan chu tan te bye. Kipa ume. Bye na.